punto está chocante, el de atrás hay que ponérselo. Salen 232, lo compré recientemente. Lo bueno ahora es que se ahorra la labor porque hay que sacarlo como quiera para bajar la transmisión. Solo tenemos que montar con el nuevo y eso está malo. Vamos a chequearle los ejes y el sello trasero La punta de eje del lado derecho del carro está también dañado. Este eje, mire, está roto. Este sale en 225. Los demás, ese punto se ve bien. Este eje se ve bien. Así que le voy a revisar todo eso.